All Karbi Anglong Inter College ajai me Kepaman Ponji Aphan Deopani College Santi Poralong Reception Committee amai Kesengpon. Ni phai ni mationg acheklo All Karbi Anglong Inter College ajai me Kepaman Ponji Aphan Deopani College Santi Poralong Reception Committee amai Kesengpon. Bangso Reception Committee Kesengpon amai long Deopani College Principal Boson Rong Farin Pensi mai chipem pho ponlo. Mai pangcheng chia prang Bangso Reception Committee amai long kadu kawi kachatong dona panslami alang lipensi pacheni ponlo. Lason si Bangso Reception Committee Kesengpon amai long kato kawe chudon sarpen Bangso All Karbi Anglong Inter College ajai make sek along sai ke claim Ponji Aphan arpuka chepek pon atumamen President Deopani College Principal Boson Rong Par Vice President Jiwan B Secretary Chandra Singh Nar Assistant Secretary Rajesh Lekte Treasurer Ram Singh Terang Office Secretary Samson Ingti Bida Singh Tiso Media Convener Lawrence Lekte Bodesor Terang Sar Binong Timong Atumapan Chudon sarpen arpu pek ponlo lapen SYC Deopani Youth Forum atum pen chenglok kapre organization atum stame chetong donsi Bangso All Karbi Anglong Inter College Reception Committee Keseng along RDP don Bokajan pen Lawrence Lekte Loti Kimi News Karbi Anglong nalitum ke bang pochuro lo pini itum Deopani hawara long All Karbi Anglong Inter College Karbi cultural competition labang so hawarlong si biji patir people labang ke Karbi lo Charlie jutang terang lapente Deopani College lapente Deopani long tekeri doan pensi pini reception seng perlo. Sila bang so arong aji ko pipo si binang ko ma lake anikan bang tani tum mai long tan pon lo. Ili tum Karbi riso jang atum hetang lo pute mithang jutang jubat phan cheteng ne detiti. Sila bang so che pateng ni phan pulo te ili tum hem long che than chot ke chok che ane pini long che than chot ke chok che tum che pate bang ta binai pasini tum bipon lo pen ni tum che thek long lo penang an ari soi jang ke thekeri tum mithang jutang jubat chirim lu pen ke ni tum ning thep par piglo si peneng abang ke Deopani long si dupon pol pente itum pini abang arni ta hok pon lo non ke bang ji tarik kresi lapente tarik krehini mati jong chiklo lapente la bang so ke chapate ji bang ke peneng garni si veta pot la si ni tum ke chapate ta pini tum jong pon delo kilo nang deng la ke bongoy lun boreda lun pende lun chethak lapente ke pathu parong runa bang ke kengdong dang ke dam lapente sun suru ke chirung bathuli ke ap lapente kan bari mana bang ke nimsu ke rung chongching nang lapuson sini tum jong pon lo sining the parpik lapang so ajai mek chun pon pami lapente ke to kalang hindame hirjir ke to lapente arjan ki penang an do ni tum ke jong pon penang bang ke ni tum ning the pami penang ke nang chetong ipan kan bang ke 16 17 college nang chetong tong si penang ke ni tum ong mu choji bu si ning chi the si elang ni tum ta bang vek ji elang ni tum ta labang so arong aji phan ka chong hong son si man nili tum labang ke Or Karbi Anglong basin tum kemang pon Or Karbi Anglong risoi jang kacharli bang pu bang pitu mansi labang so arong aji lapente labang so asong ke kemang pon mithang jutang juba thek nang ji rin nang chini nang bu pan sini tum labang so kemang padupon pini tarik ini December 2023 incorrectly Deopani constituency dak Deopani College Santipura long Karbi Lo Charlie jutang ateran ingdeng troksi Inter College West lapen East Karbi Anglong labang so Karbi cultural competition dak pining abha phang dak Deopani College long si bipon po pusi pini niletum reception committee baji sipen meeting cheng pon si chingwai chingsai pen ing samjin pen labang so mai nitum pichun theklo sila ke ningarong parpik lo dak Deopani constituency phai si berta kemi ba ningarong berta lo pusi nili mathapon lo pen ladak a program along jitu central committee pen Karbi Lo Charlie jutang ateran pen kipu bangke kretroksi bak a college tum bangke nang chepati dunji pusi alang lehin pen itu man report nang pilo lapen arni bangke tarik kresi pen tarik krehini la December chiklo lo tarik kresi bangke lang tum han reception lapen delegate kedeng lo lapen tarik krehini bangke adap baji serkep long pen bangke competition pangcheng pon po
lapen running sam bangke public meeting lapen ajo bangke sabo lutun ajo lason si bipe labang so program bangke pachunyi panchisik lapen pini dak reception committee president secretary office secretary treasurer publicity media in charge lapen volunteers la kado kove daitu bang pidi cepek pon lo penap penamangke saya mu ke klaim ponji pansi cesik pon kacipate bang ke mu la central committee pen le pathan ponang la individual item si doi pulo modern alun ba folk song pohita ba pede arjan ki hi pohita pen men extempore speech men la son lam ke keninje pohita basically bang ke ani sivera program pina posi individual items ongi pusalang tumben tum han berta dang tha